Бу сыллааҕы республика бюджетын сокуон бырайыагар уларыйыылары правительство уочарата суох мунньаҕар көрдүлэр. Ол курдук бюджет дохуоттаах чаһа 746 мөлүйүөн 374 тыһыынча солкуобайынан кыччыаҕа. Бу үксүн быйылгы сыллааҕы халаан, ойуур баһаарын уонна хоту улуустарга таһаҕаһы тиэрдии тула тахсыбыт кэккэ ыарахан балаһыанньаны тохтотуу, бюджет эйгэтин үлэһиттэригэр хамнаһы үрдэтии уонна федеральнай правительствоны кытары күүстээх үлэ ыытыллыбытын түмүгэр эбии үп киирбитинэн республика бюджетыгар уларыйыы таҕыста. Төһө да бу сылга үп-харчы тыырыытыгар уустук буоллар, дьон-сэргэ олоҕун-дьаһаҕын тупсарыыга, нэһилиэктэр сайдыыларыгар туһуламмыт социальнай программалар үптэрэ сарбыллыбат. Холобурун, аҥаардас быйыл хаһааҥҥытааҕар да элбэх үп 20 миллиардтан тахса солкуобай инвестиционнай программаҕа көрүллүбүт. Маны тэҥэ мунньахха агропромышленнай комплекс үлэһиттэригэр санаторно-курортнай эмтэниигэ чэпчэтиилээх путевканы биэрии бэрээдэгин олохтооһун туһунан правительство мунньаҕар ылыннылар. Урукку өттүгэр буоллаҕына закон быһыытынан хоту уонна Арктика улуустарын тыа хаһаайыстыбатыгар непосредственно үлэлиир, 5 сылтан итэҕэ үлэлиир дьоннор Дьокуускайга ыла проездтарын биэһэн бырыһан этилинэр этэ. Бу киириигэ буоллаҕына Дьокуускайга ыла буолбакка сынньанар санаторийдарыгар тиийэ туда-обратно кэлиитэ барыта толору төлөнөр буолуоҕа. Онон онтон бу сокуон дьиҥинэн дьиҥ-чахчы быһаччы тыа хаһаайыстыбатыгар үлэлиир уонна ордук хоту уонна уһук хоту тыа хаһаайыстыбатыгар үлэлээччилэргэ улахан льготаны биэриэҕэ. Саха сиригэр табалара харааллааһын саҕаланна. Маныаха тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтэ улуустары кытта селекторнай мунньаҕы ыытта. Бу күн табаһыттарга олус эппиэтинэстээх, онон бары муниципалитеттарга чопчу соруктар тураллар. Ол курдук көрүллүбүт үбү кэмигэр туһаныахтаахтар. Табалар сылдьар маршруттарын бэлэмниэхтээхтэр, 9 ый түмүгүнэн бастыҥнары талан баран премияны тыырыыны быһаарыахтаахтар. Ахсынньы онус күнүгэр диэри үлэ бүптэ 9 күн устата түмүктэринэн отчуттуохтаахтар. Чурапчы СХПК иһинэн үлэлиир механизированнай бойняҕа бу күннэртэн сүөһү этин тутууну саҕалаатылар. Билигин манна сүрүннээн улуус бары нэһилиэктэриттэн бааһынай хаһаайыстыбалара анаан уотууга туруорбут сүөһүлэрин тутараллар. Анна Захарова үлэни билистэ. Бу күннэргэ механизированнай буойунаҕа сарсыарда 8 чаастан үлэ күөстүү оргуйар. Онуоха биэс массыына суоппардара график быһыытынан ханнык баҕарар нэһилиэктэн сүөһүлэри кэмигэр тиэйэн аҕалаллар. Манна Чурапчы кооператив үлэһиттэрин сэргэ дуогабарынан барыта түөрт донтон тахса киһи үлэлиир. Үлэһиттэр бэлиэтииллэринэн, быйыл мэччирэҥнээх сайын буолан, сүөһүлэр туруктара лаппа үчүгэй. Быйылгы сүөһүлэрбит ити барыта интенсивно буойуу диэн тыһаҕастар. Тыһаҕастар уотуулаах откорма откорма турбут тыһаҕастар. Инньэ онтон уойуулара үчүгэй. Аҕыйах ол орто уойуулаахтар бааллар, оттон уонна үксэ быысшайдар. Чурапчы кооператив быйыл 1500 ынах сүөһүнү тутар былааннаах. Онуоха билиҥҥи туругунан 60 тонна эт соҕотуопкаламмыт. Төлөйтөн сылдьар Азана бааһынай хаһаайыстыбатын үлэһитэ Артур Адамов аҕатын Егор Егоровиһы солбуйан бу хаһаайыстыбаны салҕыы сайыннарар санаалаах. Эдэр фермер хаһаайыстыбатыгар быйыл тоҕуһуонча сүөһүнү кыстатар. Быйылгы сылга ортонон ыллаха 100 иһинэн буолуохтаах. Онуттан сүөһү элбиирэ үчүгэй. Сүрбэ биир сүөһүнү аҕаллыбыт. Барыта холбоон сүөһүлэр үчүгэйдэр. Мырылалар улууска тыа хаһаайыстыбатын сайыннарыыга мэлдьи инники күөҥҥэ сылдьаллар. График быһыытынан бу күн манна анаан уотууга турбут 160 сүөһүнү тиэйэн аҕалбыттар. Сүөһүлэр туруктара үчүгэй. Мясокомбинат харчыбытын тута биэрэр. Уонна бу саха булт табаарыттан эмиэ ылабыт. Сотору кэминэн идэһэ өлөрүүтэ түмүктэнэн мантан инньэ эмис этэ эгэлгэтэ саха киһитин сандалытыгар хоточчу ууруллуо. Анна Захарова, Эдуард Макаров, Саха телевидениетэ, Чурапчы. Саха сирин бэчээтин эйгэтигэр эйгэтэ ыар сүтүктэннэ. Ол курдук баара-суоҕа 42 сааһыгар биһиги коллегабыт Саха иһитиннэрэр агентство фотокорреспондена Олег Николаев биһиги кэккэбиттэн туораата. Олег Семенович бу тэрилтэҕэ сүүрбэ сыл устата бэриниилээхтик үлэлээн кэлбитэ. Кини республика хас биирдии муннугар тиийэн, тас дойдулары кэрийэн, объектив нөҥүө ааҕааччыларга араас түгэннэри тиэрдэрэ. Кини хаартыскалара өрүү биһирэбилгэ сылдьаллар диэн үөрэннэхтэрэ бэлиэтииллэр Олег Николаевтыын Бырастыылаһыы сэрэдээҕэ алтынньы 30 күнүгэр харса да 11 чааска правительство иккис нүөмэрдээх дьиэтигэр буолуоҕа. Кини була наһаа сымнаҕас, наһаа этэргэ дылы элэккэй, уонна наһаа үлэтигэр ситиһиилээх, потому что кини сылдьыбыт диэн суох, потому что командировка постоянно сылдьар. Вот, уонна Кини аттыгар уһалларга олус холку, үчүгэй, кини эрэллээх табаарыс. Вот. Олус сэмэй уонна мдьитин кыбыстыбыт курдук мичээрдээх. Кини биһиги хаһан да умнуохпут кини мичээрин ырыаларын үчүгэй баардык гитараҕалыыр этэ. Вот кини если историятыгар медитин курутун хаалыаҕа. Дьокуускай куорат уһуйааннарыгар сахалыы тыыҥҥа иитэр уһуйаан ахсаана эбиллэр. Ол курдук үс сыллаах анал тосхолго олоҕуран быйыл тоҕус бөлөх эбии аһылынна. Инникитин өссө аан дойдутааҕы баан сөбүлэҥэр олоҕуран сахалыы бөлөх ахсаана өссө эбиллиэҕэ. Екатерина Аммосова материалыгар көрүн. Суолун салгыыр туйаҕын хатарар кэнчээри ыччата сахалыы эт толкуйдаах, киэҥ көҕүстээх буоларыттан хайа төрөппүт үөрбэт буолуой? Эдэр ыал Ивановтар эмиэ соннук икки уолаттарын туруулаһан туран төрөөбүт төрүт тылынан иитэр-үөрэтэр оҕо тэрилтэтигэр сырытынараллар. Бу күһүн улахан уоллара Федя 33 нүөмэрдээх оскуолаҕа сахалыы кылааска киирбитэ. Оттон кыра киһи Ариан Олененок уһуйаан иитиллээччитэ. Сахабыт тылын үчүгэйдик биллин диэн, сахалыы хаҥардын диэн сахалыы дьыссаакка биэрбиппит. Иккис сылбытын сылдьабыт быйыл. Хас эмэ тыһыынчанан киһи төбүрүөннээн олорор Дьокуускай куоракка оҕону сахалыы эйгэҕэ иитии элбэх ийэ-аҕа долгуйар долгуйуута, этэр-тыынар этиитэ. Маныаха кэлин кэмҥэ уһуйааннарга иһирэх ийэ тылынан уһуйар бөлөхтөр ахсааннара биллэн, балачча сэргэхсийии таҕыста. Бу үөрэх дьылыгар киирэн баран тоҕус бөлөх эбии аһылынна. Россия программата сөптөбөһүннэрэн үс этээһи ремоннаталаатыбыт. Ол онно эмиэ өссө эбии икки группа арыллыахтаах. Бу күһүн Катюша оҕо саадыгар эбии уон үһүс бөлөх аана тэлэччи аһыллан, сахалыы саҥа-иҥэ өссө чуопчаарар. Кыракый Аня соторутааҕыта уһуйаан боруогун атыллаабыта. Ол да буоллар, саҥа сиргэ номнуо үөрэммит, оҕолору кытта бодоруһа охсубут. Нөмүгүттэн кэлбитим, аны куорат саатыгар барбаппын. Уруһуйдуубут ийи саакка, онно самолет аарабыт. Манна сырдык, киэҥ-куоҥ, саҥа оонньуурдар, саҥа миэбэл. Ити эрээри саамай сүрүнэ сахалыы эйгэ сатыылаабыт. Куобах-куобах баараса, куотан-куотан кэллибит, ыраах-ыраах барбыт. Сүрүн үлэбит оттон оонньуу быһыытынан ааһар. Оҕо уонна иитээччи бэйэ-бэйэтигэр истиҥ сыһыаннаах, бэйэ-бэйэтин өйдөһөр буоллаҕына үлэбит тахсыылаах буолар. Кэнчээри ыччаты төрөөбүт төрүт тыыҥҥа иитиигэ киин куоракка үс сыллаах анал программа ылыллан үлэ онон салаллар. Маны таһынан аан дойдутааҕы бааны кытта бииргэ үлэлээһин сөбүлэҥэр олоҕуран, кэлэр үс сыл иһигэр уон саҥа уһуйаан тутуллуохтаах. Манна эмиэ сахалыы бөлөхтөр аһыллыахтара. Аан дойдутааҕы бааны кытта үлэ көдьүүстээх концепция баттаммыта. Үбүлээһинэ кэлиэҕэ, биһиттибититтэн эмиэ бэйэбит көрүөхтээхпит, били софинансированиета хаччытын. Тыл омук баайа, кэскилэ. Төрүт ийэ тылын этигэр-хааныгар иҥэринэн улааппыт оҕо дьоһуннаах олох суолун тобулар. Онуоха дьиэ кэргэҥҥэ уонна оҕо тэрилтэтигэр ийэ тылынан иитии-үөрэтии бастакы укулааты уурара саарбахтаммат. Екатерина Мосова, Юрий Филиппов, Андрей Рукавишников, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Бүгүн аан дойдутааҕы оскуола иһинэн үлэлиир библиотекалар күннэрэ. Бу бырааһынньык сылын аайы алтынньы ый төрдүс бэнидиэнньигэр бэлиэтэнэр. Быйыл алтынньы сүрбахсыс күнүгэр түбэстэ. 1938 сыллаахтан үлэлиир Амматааҕы манныгы нүмердээх орто оскуолатын библиотекатын үлэтин биһиги улуустааҕы корреспондеммыт материалыгар көрүн. Оскуола библиотеката уопсай үөрэҕирии үрдүк хаачыстыбалаах буоларыгар биир сүрүн оруолу ылар. Оскуола оҕолоро үрдүк ситиһиилэнэллэригэр, өйдөрө-мэйиилэрэ хаҥыырыгар олук уурар. Ол курдук, Амма бастакы нүөмэрдээх орто оскуолатын библиотеката 1938 сыллаахтан үлэтин саҕалаабыта. Бу сыллар тухары төһөлөөх элбэх оҕоҕо, учууталга күүс-көмө буолбута буолуой? Оскуола библиотеката буоллаҕына, атын библиотеката уратыта диэн учебниктарынан үөрэнээччилэри хааччыйабыт. Үөрэх процеһын учебнигинэн, учебно-методическай ити пособиеларынан хааччыйара буолар. Амма бастакы нүөмэрдээх орто оскуолатын библиотеката абонементан, ааҕар уонна компьютернай саалаттан турар. Манна оҕо кинигэни ааҕан билиитин хаҥатар, интернет көмөтүнэн саҥаны билэр-көрөр. Библиотекаттан хас сырайа билэн сылдьабын. Бириэмэлэннэхпинэ наар кэлэн кинигэ ааҕабын, журнал ааҕабын, интернекка, медиатека киирэн дьарыктанабын. 1998 сыллаахха Дмитрий Наумов өҥөтүнэн оскуола иһинээҕи библиотекаҕа научнай саал арыллыбыта. Бу саал көмөтүнэн кинигэ фондата биллэ элбээбитэ. Библиотека материальнай-техническэй базата тупсан ааҕааччы интэриэһин үрдэппитэ. Научнай саал үөрэнээччи, учуутал араас хайысханы чинчийэн үөрэтэригэр саҥа ааннары арыйбыта. Научнай фондалаахпыт. Ол аата буоллаҕына ученайдар диссертациялара, монографиялара, аны кандидатскай диссертациялара ин барыта манна элбэх хайысханан мунньуллан турар. Онтон салгыы библиотека олох тэтимиттэн хаалсыбакка саҥаны айар-тутар, саҥаттан саҥа көлүөнэ билиитин хаҥатар баҕа санаалаах. Тамара Бочугурова, Илья Лыткин, Саха телевидениетэ, Амма. Куорат олохтоохторо бас билиэхтээх сирдэрин туох даҕаны ыйытыыта сиэрэ суох быһыыга-майгыга көрдөрбүтүнэн былдьаталлар. Ол курдук Ярославскай аатынан алтыс дьиэтин аттыгар олохтоохтор утары баран туран саҥа атыы-эргиэн маҕаһыынын тутан эрэллэр. Тутуу боппуруоһа тоҕо сытыырхайбытын миэстэтигэр Алексей Семенов билистэ. Бу дьиэ тутуллуоҕуттан ыла отуттан тахса сыл олорон кэлбит Тамара Харитонова аҕыйах сыллааҕыта дьиэтин тула быыһа суох турбут гаражтары көтүртэрэн оҕо сынньанар оонньуур баласааккатын туттарбыта. Өр-өтөр буолбакка, сотору кэминэн кэнниттэн гаражтар төптөрү дьэндэйэн бараллар. Ходдоно-ходдоно нэһиилэ хуох киммиппит уонна ол ити площадка күрүөлэппит. Гаражтар буолуохтааҕар икки уопсай дьиэ ыккардыгар аны маҕаһыын тутан эрэллэр. Биллэн турар, тэлгэһэлэрин хабайар ортотугар биир үтүө күн маҕаһыын элээмэтэ турбутугар олохтоохтор соһуйаллар. Почему у нас на каждом шагу эти магазины? Понаставим сейчас вот эти ларьки, что это будет? Бычка беседка туруораммыт сквер тэрийэргимиппит. Онтуй бутумуланы бу хирбитин принималтерге биэрэмиспиттер. Олох-дьаһах кодекса ыйарынан элбэх квартиралаах дьиэ аттынааҕы сирин учаастагар туох ханнык тутуу ыытыллыахтааҕын барытын миэстэтигэр дьиэ олохтоохторо уопсай тылынан быһаарыы ылыахтаахтар. Продовольственный маҕаһыын буоллаҕына билигин манна син бир арга тылыахтара, аны кока-колаларбыт, ол барас чипсаларбыт эмиэ запрещеннай аһылыкка киирбиттэрэ. Маҕаһыын өссө бу саас муус устар ыйга тутуллан үлэҕэ киириэхтээҕин тохтоппуттар. Лааппы хаһаайына этэринэн бу иннинэ Ленин аатынан проспекка кыракый киоскаҕа атыылыы олорбутум диир. Онтукайын сабаннар Ярославскай аатынан уулуссаҕа учаастак ылан көспүт. Бу эмиэ хаҕалаатылар. По идее ылан уже атын сиргэ көһөрүөхтээхтэр. Оҕунама холобур билиҥҥи туругунан договордаахтар, распоряжение баар, онтукаларын кинилэр били олоххо киллэрэ сатыыллар. Сказали, что приостановите, мы будем решать ваш вопрос. Или мне оставят тот старый участок, или этот новый. Ну так ничего не решилось. Будем, значит, строиться опять здесь. Маҕаһыын тутулла турар миэстэтин туһааннаах уорганнар көҥүл биэрэн илии баттаан тураллар. Онтон харахтарын далыгар сирдэрин былдьаппыт үс уопсай дьиэ олохтоохторо суутунан киирсэргэ күһэллэллэр. Онуоха диэри икки нэдиэлэ иһигэр лааппы хаһаайына павильонун үлэҕэ киллэрэр былааннаах. Алексей Семенов, Егор Никифоров, Василий Слепцов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Дьокуускайга Чолбон бассейҥа иккис категориялаах баһаар турда. Маннык сценарийынан бүгүн улахан хабааннаах үөрэтии ыытылынна. Ыксаллаах быһыы-майгы үөскээбит сиригэр тутатына баһаарынай чаас биригээдэтэ быыһыыр сулууспа катастрофа медицинатын үлэһиттэрэ тиийдилэр. Үөрэтии кэмигэр бассейн үлэһиттэрин барыларын эвакуациялаатылар. Уот турбут сирэ умулларылынна. Уопсайы үөрэтиигэ биэһин киһи уонна уон техника кытынна. Сахалыы тылынан кэпсэхтэ бүгүҥҥү сонумут маннык этэҥҥэ буолун көрсүөххэ диэри.